Basuda, Bonatina Nangaye, oh
kwado kwa balati siye kuti nzube Bona tina nanga ye Oh Yesu Ah Yesu Ah Yesu Mwana mpate Mwana mpate Kukungila lumu Ah Yesu Ah Yesu Mwana mpate Mwana mpate soit toujours avec vous. Frères et sœurs, membres de la famille, voilà, amis et proches, soyez bienvenus en ce jour où nous accompagnons notre frère Armand qui nous a guidés et aussi nous soutenons sa famille, ses enfants, ses frères. Et surtout sa maman aussi, qui est issue de cette séparation au loin. Mon cher papa, mon premier amour, mon super papa, mon ange gardien, merci pour tout. Tu as été plus qu'un père, tu as été un pilier, l'homme de notre vie. J'espère que tu n'as jamais douté de l'amour infini que nous avons pour toi. Je t'aurais donné ma vie, mes reins, s'il le fallait. Tu es ma force et ma faiblesse, un homme extraordinaire. Extraordinaire pour tes enfants, ta famille qui a eu la chance de t'avoir dans nos vies. Une immense bénédiction. La Bible dit, bien aimé, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Depuis que je suis en âge de comprendre la mort, j'ai toujours prié pour que ce jour n'arrive pas, et le plus tard possible, comme si tu étais immortel ou invincible. Je remercierai toujours le ciel de t'avoir mis à mes côtés. J'ai toujours réalisé la chance que nous avons de t'avoir dans nos vies. Je remercie le ciel plus encore aujourd'hui, étant donné que tu n'es plus là. Tu as été un papa si aimant, dévoué, sage, cultivé, drôle, généreux et cool. Un père dont beaucoup d'enfants aujourd'hui rêveraient. La Bible dit: Enfants, obéissez à vos parents, selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Et vous, pères, ne doutez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Ce verset te représente bien, je pense. Tu as honoré les souhaits de tes parents, de ton défunt père et de ta mère, notre chère grand-mère toujours en vie. Et nous, tes enfants, sommes là pour témoigner de ta réussite dans l'éducation pleine de justesse et d'amour que tu nous as inculqué. Merci, papa. Nous ne cesserons jamais de le proclamer, jamais. Nous ne cesserons jamais de transmettre l'amour comme tu l'as fait. Nous resterons en vie de cet amour qui demeurera notre moteur ici. Comment fait-on pour vivre après avoir perdu un homme comme toi? Je ne sais pas. Tu es irremplaçable. J'ai toujours su que tu étais extraordinaire. Mais dans ta fille, on pourrait croire que j'exagère. Mais je m'en suis rendu compte quand j'ai travaillé avec toi chez Saga à mes 18 ans. Quand j'ai vu d'innombrables personnes venir me voir pour me dire à quel point tu étais quelqu'un de bien et qu'on avait la chance de t'avoir. Ça ne pouvait être que la vérité. Tous ont confirmé d'être exceptionnel que tu étais. Quand je repense à certaines choses, je me demande comment tu as fait. Ça n'a pas été simple pour toi, quand tu t'es retrouvée seule avec de jeunes enfants notamment. Mais tu as surmonté cette épreuve. Tu as persévéré, assuré et réussi. Un homme extraordinaire, notre super-héros, à l'aube de la question. Deuxième papa, je remercie le ciel que je puisse te rencontrer, d'avoir pu te connaître et t'aimer. Quand je suis arrivé en France, je pensais avoir mon grand frère, mais j'ai trouvé bien plus.
Je n'oublierai jamais. Je n'oublierai jamais tes larmes de joie à l'aéroport sans doute. Quand je suis arrivé, j'étais peut-être plus heureux que moi. Tu m'as accueilli à bras ouverts. Et depuis ces jours, nous ne sommes plus quittés. On a profité de la vie ensemble. Dieu a créé l'homme pour l'incorruptibilité, il a fait de lui une image de sa propre identité. Les âmes des justes sont dans la main de Dieu, aucun tourment n'a de prise sur eux. Aux yeux de l'insensé, ils ont paru mourir, leur départ est compris comme un malheur et leur éloignement comme une fin, mais ils sont dans la paix. Au regard des hommes, ils ont subi un châtiment, mais l'espérance de l'immortalité les comblait. Après de faibles peines, de grands bienfaits les attendent, car Dieu les a mis à l'épreuve et trouvés dignes de lui, comme l'or au creuset. Il les a éprouvés, comme une offrande parfaite, et les accueille, qui met en lui sa foi pour prendre à la vérité. Ceux qui sont fidèles resteront dans l'amour près de lui, pour ses amis, grâce et miséricorde. Il visitera ses élus. Séparera les hommes les uns des autres,
Comme le berger sépare les brebis des boucs, il placera les brebis à sa droite et les boucs à gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, « Venez, les bénis de mon Père, recevez un héritage au royaume préparé pour vous depuis la fondation du monde, car j'avais faim et vous m'avez donné à manger. J'avais soif et vous m'avez donné à boire. J'étais un étranger et vous m'avez accueilli. J'étais nu et vous m'avez habillé. J'étais malade et vous m'avez visité. J'étais en prison et vous êtes venu jusqu'à moi. » Alors les justes lui répondront, « Seigneur, quand est-ce que nous t'avons vu? Tu avais donc faim et nous t'avons nourri. Tu avais soif et nous t'avons donné à boire. Tu étais un étranger et nous t'avons accueilli. Tu étais nu et nous t'avons habillé. Tu étais malade ou en prison. Quand sommes-nous venus jusqu'à toi? » Le roi leur répondra, « Amen, je vous le dis. Chaque fois que vous l'avez fait à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Alors il dira à ceux qui seront à sa gauche, « Allez-vous-en loin de moi, vous les maudits, dans le feu éternel préparé pour le diable et ses anges, car j'avais faim et vous ne m'avez pas donné à manger. J'avais soif et vous ne m'avez pas donné à boire. J'étais un étranger et vous ne m'avez pas accueilli. J'étais nu et vous ne m'avez pas habillé. J'étais malade et en prison et vous ne m'avez pas visité. » Alors ils répondront eux aussi, « Seigneur, quand avons-nous vu avoir faim, avoir soif, être nu, étranger, malade ou en prison, sans mettre à ton service ?» Il leur répondra, « Amen, je vous dis, chaque fois que vous n'avez pas fait, à l'un de ces petits, c'est à moi que vous n'avez pas fait. Et ils s'aimeront ceux-ci au châtiment éternel et les justes à la vie éternelle. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Salote kulu yo yebingai lokola moleli ntango nyonso kasi lelo na ye na longoli mputulu na nzutu na lati mokoto ya sika pe na tie malasi na nzutu ngai nde meweula jardin d'Éden. Quand la nouvelle vint, Ève était tombée. Il n'a pas pu la laisser mourir seule au monde. Il acceptait de partager son sort car elle était Béoula.
soy Assuérus. Kopi maliboso na mokonzi nde kufa. Kasi azwi mokano alati bilamba ya sika. Ayaki mpe alobi mokonzi akoki koboma ngai te. Yende Beula, oh yeah, yeah. Est en moi, Jésus, ta partie amour pour les hauts. Mon message yo ye bingai. Lokola moleli tango nyonso kolo kasilelo na ye nalongoli putulu na nzoto nalati mokoto ya sika mpe natie malasi na nzoto ngai nde Beula. Suivi dans ce monde, ma mort signifiait ta mort aussi, Jésus. Car je suis l'os de tes os, chair de ta chair, je suis Beula. L'os de tes os, chair de ta chair, je suis Beula. Je ne mourrai jamais. Beula, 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 alati bilamba ya sika. Ayaki mpe alobi mokonzi akoki koboma ngai te. Yende Beula, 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 oh yeah, yeah. Beula, oh yeah. Ton plaisir est en moi, Jésus, ta partie amour pour les hauts. Na yele lo, lokola mon mesanote. Yo ye bingai, lokola mon lelita mgonyoso. Kasi lelo na ye nalongoli putulu na nzoto nalati mokoto ya sika mpe natie malasi na nzoto ngai nde Beula. Suivi dans ce monde, ma mort signifiait ta mort aussi, Jésus. Car je suis l'os de tes os, chair de ta chair, je suis Beula. L'os de tes os, chair de ta chair, je suis Beula.
ne mourrai jamais. Léoula, Léoula, étends-moi, Jésus, Seigneur, à partir amour, pour mes corazon. Je me suis réveillé au pied du mur de ma vanité. J'ai entendu ma conscience pleurer et je me suis mis à prier. Je me suis mis à prier. À tous ceux que j'ai offensés, je demande pardon. À tous ceux qui m'ont offensé, je demande pardon. À tous ceux que je n'ai pas compris, et à tous ceux qui ne m'ont pas compris. Je vous demande pardon. Je vous demande pardon. Je vous demande pardon.
je vous demande pardon. Je vous demande pardon. À tous ces soldats tombés, à tous ces innocents couchés, à tous ces cœurs meurtris, pardonne-moi, j'ai failli. J'aurais dû trouver une solution pour museler ces canons. J'aurais dû trouver la solution pour museler ces canons. J'aurais dû, oh, j'ai fait ce que j'ai pu. J'aurais dû, j'ai fait ce que j'ai pu. Dans ce miroir où mon orgueil défie mon ego, je sais que dans ce monde nous ne sommes pas égaux. Mon regard a rencontré mes yeux et mes yeux ont baissé les yeux devant cette absence d'humilité. Ma faiblesse est dans ma vanité et c'est pourquoi je vous demande pardon. Je vous demande pardon. Je vous demande pardon. Je vous demande pardon. Ce jour si loin, mais si près, je m'en irai. Je lui dirai, pardonne-moi, éternité. Moi aussi, j'ai pleuré. Moi aussi, j'en ai pleuré des rivières. La rivière de mes prières. La rivière de mes prières. La rivière de mes prières. Cette terre ne peut l'assouvir.
mon bien le plus précieux. Ce monde ne peut pas me l'offrir. Plus que toute chose, je te veux. Dans mes visions, même dans mes rêves, je suis heureux quand je te vois. Mais voilà. J'ai pas beaucoup à dire. Toi-même, tu sais comment on était. Et la famille. Mais voilà. J'ai participé. Je sais que tu as accompli ta mission. J'ai fait ce que tu devais faire. Là, il a monté ma ligne. C'est que je veux dire que c'est ça. Dieu a donné et Dieu a repris. Repose en paix, mon grand. Chaque fois que je venais chez toi, je me dis, Ali, non, tu es là, non, tu es là. C'est toi qui t'es là, qui t'es dit, mais là, tu es là, mon grand. Merci pour ton amour. Merci pour tout. Et tu sais combien tes enfants, qui t'a donné l'amour à ta famille, à tes proches. Mais là, tu as décidé autrement. On va qu'il s'est plié à la décision du Seigneur. Référence à Mana Fede, Mana Boutique.
Potifar. Akima kima nguli kolu ya kopanga nzambe. Lokola eli ya libosoba profeta pale. Appelé la kimoto, le feu de Dieu est descendu. La méfité liée, le bon berger. Le sujet de ma joie, quand bien même le monde pourrait me délaisser, toi tu m'as gardé et tu m'as pris sous ton aile. Je repose en toi ma confiance, car ce que tu as fait hier, tu le feras encore aujourd'hui. Tu es mon maître, tu es Rabbi. Thank you.
Jerusalem, Ikayalami, Ilondoloze, Uhambe nami, Zungangishilana, Jerusalem, Ikayalami, Ilondoloze, Uhambe nami, Zungangishilana. Dao yami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dao yami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze. Oh, wait, wait, wait.